Kardong karbing long ra dan pansami la sigidam tang ni ne video ka upload long pina no comment ang pidun je trade war up thak se dami than bon thapo la si trade war ahok lo non malom ka hearing tang piklo athe people ma upload tang te Donald Trump United States of America president pena jok lang li tarif penangan papa lo tarif lo tang de Kopilo ma lang te la ke tax itum le je non kapre ka state pen dakar biang long hormunang jori lo tang te council pen sami tax endun po ma pen ya business claim lo tang te tax endun po thik lop son dak thak se akapreka det pen di akapreka det ka chu supply dam ji akapreka det pen hormu wan ji lo tang te hala tax do la sala pan ke tarif popo la sinon malom ke hir do piglo je Donald Trump na jok ai labang so tax babat piglo la sila bang so kisung ke tum det le ke phui gali la ke peer the dang atom si popo thelang li kan tuk ko we state country do an phan selang li tax 10% pabat lo je non itum for example non jong se itum 20% tax pi bomlo plotang te non 10% pabat thulo plotang te kaduk awe ke 30% am jola puson le rokpo la seli tum kaduk awe same thek ponlong ji April tarik heniani alang li kaduk awe rata thengno paklang ponlo je alang li pu ponlo hala bangsor ni ke liberation day pu athe people lo bang te hala bangsor ni se alang li tarif of attack paklang ponlo je kon an se alang li tax and ponji ma peer thia dang do anaphan alang li hen men pu ponlo reciprocal tariff mane nang tum kon lan tax ang ken ni talan thak nang an po lam bang ke nang jong si ne phani ki cheng jai lo te ni tanang phani jai nar de po la pu sona lam bang jui le yo non bang ke reciprocal tariff nang tum le lan bote ni talan nang tum aphan tax ang en po lam bang jui amasika to ka we de do an phan sam yalang li hin pen tax bang ke en pon jablo 10% pa bat jablo kai tax awi tum sami non bang ke tax du koklo la sila bang so tax ka pabat mate tarif ka pabat kwan anlo mablo tang tinili senior dia tum hanang thanbon po je China tum hana bangke 54% an pabat jelo athe people of the like arrival pena arrival mane US tum kon ma ke thek hala tum tala anang thek dun US tum ko puson ma hormu kon ma hormu ke jor hala tum samila panang jor la pen US dia jong selang tum non ke hormu jor dami plotang te 54% lo hormu dam yong si pharoi si plotang te alang tum ke dake pharoi sira phoke bra plike jor dang po mane 54% bat jat jo la panjo la pen ke tum lang nam lo bang ta European Union atum stami non aningi thi loklo European Union tum han same 20% pabat krak lo adet ten phan stami European Union pote sivera det ka lo da France do po pipinyang son do la po da Germany Italy la pen ke la chot kali India tum hana bang ke aprang 16% lo non 10% lo 26% anon bang ke pabat krak lo tarif India tum han stami la se labang so pen a jok ko pipi sinona bang ke alam klang lo maplo tang te tum chini ji China tu men sita me penanga retaliate dun lo la se China tum sita me nang tum la nang kapabat di pomaselang tum samia larki hui dun di tarif war plo la chenan ke ron je tax sahin se non bang ke ron chi thu rong lo do ana de tum samia ning oi rui lo India tum sami lo prime minister samia batai lo Donald Trump ne chingki la pen ke halai tum lang nam lo blo dang te foreign minister sita me penangan chingki lo la bang so pu thak di la se non bang ke peer thia dang men se Donald Trump nge ronji thodo da tenglo ronji thoda heli kaman pen kali lake tax pen la se non api China tum same retile don lang tum same US aphan 34% tax en ponlo jong si US atum yong same thang hormu iPhone pp ma ke don hadak choyor dami pulang te 34% ke tax pinyang po a mobile phone yong se 50,000 pulotang te non bang ke 34% bang ke tax pinyang po jola pusono la pen ke China tum bang ke rare earth mini rares US aphan ke jori longle pen ke hormuan ke longlian ke jo hormon ke US pan ke jori bang ke khang thiblo restriction bi koklo nang tum la an ka cheplang katang nak di ni tum along pen nang tum ke enver longle pen ke hormon tan tum nang non ke nang pipelo possible lan chot takalilang blacklisting India United States a company ana bang ke China tum bang non bang ke blacklist kuri lablo boycott lablo jola puson la sinona bang ke isipen lang namlo blo dang te iPhone ador se tame bat pikhangyang po China ke China lo China to bang che cha kon de sami India tum son ne pulo itum ke iPhone ke ektom pomat aphan sai de ho asigomani bang yong se iPhone enji plotang te non ke tax bat krak lo apo se India tum se tame jong se retaliate dun plotang te itum ta India tum samit US aphan tax papat plotang te an par ke hala tum ke wana hormu ke iPhone se tame non ke kaya dor 30-40 bosta me nona bang ke 60 bagle rok po jola poson man det po athe people of lang te nona mat ke retaliate dun delang China to man chola sami India to myong se retaliate dun loblo dang te chedan un thulo blo dang te hormo dor bang ke bat pikhayang po non China long stamilo ape nona bang ke India pan tax and pondelo po India hormo sami dowai punon kaddu kawi punon non ke US ade jordam lo blo dang te 26% abang ke la ke India tum ke tax pinang po jola poson lo la sila bang so lambe na jok dona bang ke dera tuman ke kaddu kawi kapre de to Donald Trump han lang sile
rilo setami Donald Trump angke Kopilo pu non ke itum ke plank po pu sepu athe ko people uplo tangte non ke itum ke tangka ke long lok po lapen ke itum mithang a product setami mithang hem local product setami also se non ke chingthur po pu sepu athe kapre ka det phan chok khayok plot po kapre ka det pen wan lo tang tha so ahormuge dorso dak po mithang se ajat son setami chese mar po setami pinang an texer atum ben pupon lo non la bangso Donald Trump ke na step pen a jok lake meji me opo henoji heno opo US aphan athe people of lotangte kaddu kawe tum same retaliate donji kaddu kawe det tum same wing huson ra meg dai dun wongwang ke cheplang pri atum ta do joiche abo selang tum same tax ke pabat ko non India tum China pabat elo India ta pabat lo lotangte European Union tum same pabat lo lotangte alar bangke pilo wang ke recession mang ji popusepu recession bolotangte piloma bolotangte dak business atum setame loss lapo people of lotangte kai nang ver hormu sami nang ne det pothe hormu bat krak poke non itum se tami China India tum sami tax paba dolo plotang te alar ke tariff paba don krak lo plotang te itum hormu khada US long pon plotang te kai lang tum envera peri punon ador bat krak polang tum sami kai chunam ver pen ke chunamun edet po non itum se tami iPhone se tami kai nam ver pen ke adorion se bat krak lo plotang te namun edet po chula puson alam mangke lapen alara bangke kai ke nang pick up setami nang ne det po adora bangke ekdom bajibat krak po ke komyo tumi kompo lapen ke si pena bangke inflation na bangke barhi pick po hormo ador nang ke so imported hormo lo blotang te ador bangke so pick khangyang po lalo non itum sami US pen by chance aya jat kaprek halai hormu ke badel iPhone ke jang thu hai pusame itum yong si Iran phancho kha ke Russia phancho kha ke blotang te US aphan si tum yang thu se dam me chok khap lo tang te hadak ben ke tum ke jong si tum la pu tarif chim post lo tang te jang thu sam ya dor bang ke bat khrak yang po jola puson la phan si tum lang nam lo bang te recession di inflation abang ke bar hipik po hormus ta me business jong sing ke nang mi o edel lo tang te hala business ki pin tum sam me anso se employees ke pon pidet po athela tum ke nang o idelo blong te jobless atum se tami ong opo la lo jo la pen ke sami la nang bong pen itum kamang hudun me bang ke la hen lo je Donald Trump la anaka cheplang katang nak lo setami Russia phan bangke palombong alang li Russia phan tariff impose pe la ana country phan alang tariff impose la lo setami Russia phan bangke palombong pasila dak setami alang li politics dolo la bangso puthak he moi litum chethan pono nang se non ma ge tu bachini ponai bang lo kap do kawe phan ke tariff impose la lo setami Russia isi phan palombong yo re pig la ko pitong aphu ko parting lo ne la bangso puthai tum next mo chethan pono na kardom